Karbi Anglong arlo long 26 constituency along pen kadokave long 29 an Karbi Medium School do. Labangso Karbi Medium School along kesung aputhak Karbi Anglong Autonomous Council pen kelang charipon serakji aphan Karbi Language Teachers Association pachethang chunbang Rajen Teron pen kachiningri. Karbi Anglong angkang arlo Karbi alam kapechanji aphan kedamtang 2007 pen 2008 aningkan Karbi Medium School kebi pangcheng ponlo. Bonta la long 29 Karbi Medium School along ta lo kecharli ahem mesen ave, kejun alang ave, osomar atum aphan uniform pipe, provincialized school keponji aphan non anta avelang. LP, ME, High School along ta lo kethan atum anghoi kethirthip avelang. School along infrastructure mesen avelang. Lasi prapjin pen school along akesung do-an ta Karbi Anglong Autonomous Council atum ardi pipon pen varsai keme kepiponji aphan lapen post do-an ta regularize etji aphan Karbi Language Teachers Association, CEC pachethang chunbang Rajen Teron pen chiningri. Neli men Rajen Teron, KLTA Publicity Secretary. Neli kethan pon kangtung lapu-an lo. Kedamtang 2007 pen 2007, 2008 pen Karbi medium mate Karbi Anglong atok anu Karbi medium school do-iklo. Labangso school along non anta 29 school do, hadak non an school building avelang, lapen infrastructure anatthu abang avepinlang, pule pudam tame kejun alang lapen school building abang ke thekdaklo avelo, lapen hadak osomar aphan non ta uniform ave, lapu akerap theklongpin lapen school provincialize keponji ke aphi lo, hadak kethan abang atum penang an adim do, ME school along, high school along lapen recognize along pusitame kethanbom, mate kethanbom a-teacher atum do. Halatum pusitame non ta a-post mate anghoi kethirthip non ta theklonglelang. Lasi neli kachiningri kangtung lapu henlo, je Karbi medium school 29 school along non amat council kachinghon nei Sir Tuliram Ronghang pusitame halabangso school building kipi-etji aphansi neli pen chiningri. News report, Karbi Anglong Live.